This is who I am and this is what I like JC Summon, Blink and MXPX rock in my room If you're looking for me I'll be at the show I can never find a better place to go Until the day I die I promise I won't change So you better give up I don't wanna be close to grow up Dentro l'appoggio ma l'ignora, c'è per qualche pedro Dentro e subito arriva il raddoppio Dopo 12 minuti il Teramo è già sotto per 2-0 Poi di testa la palla che resta lì Monopoli avanti dopo 9 minuti Si porta avanti la formazione pugliese che sblocca il punteggio Marca ancora zona il Teramo Traversione dentro colpo di testa E sono 3, e stavolta è Mercanante Secondo centro stagionale, 43 minuti 3 a sera Monopoli a Bonolis And I don't wanna change I just wanna have fun I don't wanna be told to grow up And I don't wanna change So you better give up Cause I'm not gonna change I don't wanna grow up